Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ kulci mebruk, yecmet cwiya. Bon courage. Nehar tismin atan ad tasmeḍ. Ah, awa tismin deg lehna, ncallah. Dadda-k izewweǧ iberru. Ɛeslama-k a Mumuḥ. Ça va? Ur k-yuɣ wara akk. Ça va? Tazmert-ik. Atan deg uxxam. Alḥemdulillah, akken akk i teddu. Kan waqila teznuziḍ lxeḍra. Mačči da. Ur k-d-sliɣ ara akka tɛeggḍeḍ, akka tezzenzeḍ akk i medden. Ur ṣṣuliɣ ara. Mačči da znuzuɣ, d tameɣra i sɛiɣ, ig Rebbi s lehna-inu. Inek? Semḥ-iyi, nwaɛek msalam ala tameɣra. Inek? Inu, direct, inu. Qura! Ar sif leɛmer-ik, lɛib-ak, tiziwik, surtout ayen uẓer, mazal-ik ad tezweǧeḍ, ma tezweǧeḍ i mmi-k. Amek a sɛiɣ baba? Meqqreḍ. Xas meqqreɣ, ɛni ur sɛiɣ ara ḍḍerba ad zewǧeɣ, neɣ? Aql-ak tejbiḍ, dayen tejbiḍ, d acu ad tezweǧeḍ? Zeɛma tebɣiḍ ad d-tiniḍ aql-i di tiɣilt? Meqqreḍ. Dayen, dayen ara xedmeɣ taxxamt-ihi. Tiɣilt-nni. Tiɣilt-nni. Bezzaf ar sif leɛmer-ik tura. D tagi tis 6 waqila, 8 neɣ acḥal tura? Tis 7. D revendeur. Arḥem waldik. Taɣeḍ berru da i yellan. Nniɣ-ak. Anda ak-iḍ-agi ruḥen ad tefḍer neɣ ad teččeḍ imensi neɣ acu ad txedmeḍ. Yeɛni Rebbi, anda tedduḍ akka kečč s uqabac-agi? Ad ruḥeɣ ad skefleɣ zzher-iw. Ɛni tesɛiḍ? Ah, yenṭel dihin akken i neɣ tugris. Atan ilḥeq-d lfeɛl-ik, ah. Ma nraḥim. Wissen akka kem-d-nexḍu kanef. Yerna ṛṛas ur deg-s nnfeɛ. Kečč telhiḍ yis d ucucef, teqqareḍ ad d-yas ad ur twenneɛ. A Mumuḥ mi tetlef ad d-yas wass ar d ak-tewqeɛ. Taccuyt wi tt-iɛerḍen ad tt-id-issusef, kečč tuɣeḍ aɣenja-k a lqaɛ. Rwel qelleb lemneɛ. Saḥit. Rwel qelleb lemneɛ. Tesliḍ-as? Rwel qelleb lemneɛ. Abucac i tubelluḍ. Ubeɛd ad tesselkeḍ iman-ik. Tfehmeḍ, sellek iman-ik. Lqed malik lmawt ar dihin akina. Ana akka kina fa ɛeddin s acki s axxam ɣa qeṣṣra. Arḥem waldik. Ncallah ad d-ifk Rebbi ala lehna. Msalam la la la. Xaṭer après kan deg uxxam kan axir, da kan ad tseṭṭleḍ, leḥnak sli lɛali-ten. Ad s-tmeɣri lɛali-ten, leḥnak sli. Ncallah. Akka. Akka, akka. Ur zmireɣ ara ad k-d-iniɣ kulci mebruk, yecmet cwiya.